Barekmor, Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung chwngsacha wngthung, ani rangchakni takhuk tei bukhuksong. Tini chwng 9 tarik paithakni berem bwtwi bai yak sulaimung tei samung pailaimung. Baksa phaikha tei baksa phailiya, hai phano chwng jotono miss wngkha, hai phano kok kwrwi norokni suri tongmani bagwi norokno hambai, kaham khe samung paibaikha. Tei kaisa kok, tini o norok nukha na, tini bo Kaitorni samung, soitan samung tang tongo, o cup uanama singsa khe volunteer rok gift rwkha chwng jotono. Chwng uansugo omno hai swnamwi chwng joto nukhung kaisa tongna bagwi chwng phalnani chesta khlaiano. Tini kaisa video number one lesson, number one teaching ni kok kamo se chwng general convention hai rogo aswk dukan pat kwbang chini phano buini phano khlaiya. Chini bisingo chwng khlaiya, tamni khe abo chini adhyatmik jibon Kaitorni kokthai swrwnglaiya bagwi chwng jur rwo. Tei kaisa chwng jodi chini motha kwbangma kaisa kaisa motha rok kaham khe abo business line mangwi thwilai kamo. Rangni bagwi jodi no 100 ta motha hwnkhe 100 ta ekhan aswk phaio hwnwi khlai kha hwnkhe hai phano chini pholao chwng ram prai thangnai. Aboni bagwino tabuk jani je business nukhungo kaham khlaidi, potrebo khlaidi, convention rogo chwng aswk phalwi income khlaiwi chwng abo naiya, tamo khe chini pholani jibon se kotor. Boni bai pholao raklai tongdi, continuously phainai koktwi salo kaham khe suri loblaidi, ang hai hai khwnang chini phwrwngwi thangano number one. Chini kaham habit, general convention rogo chwng business sector aswk khlaiya, chini joto motha phai dukan khlai tong chwng abo hai rok naiya, ulo phano hai tang tong, tamni hwnkhe chini rang puisa kotor ya, chini pholani abo se kotor. Jephru phano muitu narwkdi o kokno, buini tomung chamung ta swrwngdi please, buini tomung rang rini, convention rogo baklai ta thwidi, norok kunu din ta swrwngna abo hai rokno. Pholano twi se norok uansukdi. God bless you all, blessing.